Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, dah sakit kan, Ben. Aduh. Dari mana kau, Rup? Biasa, dari Minion Pep Store. Minion Pep Store. Iklan dong. Ah, iya, iya, dak apa-apa, dak apa-apa, dak apa-apa. Cak mana, cak mana, cak mana? Sebenarnya lokak, Bang. Tapi anu, itu nah. Tenang, Rob. Kau tahu dewek kan bini aku dari Suriname. Dak ngerti igo dia bahasa Indonesia, bahasa Palembang. Jadi bahasa apa kita ngomong? Oke, bahasa Palembang be aman. Dak ngerti dia. Cak mana, cak mana, cak mana? Cak ini, Bang. Tadi malam tuh ada kafe baru. Kafe baru? Nah. Ada epok-epoknya? Wah, tenang weh, untuk abang apa yang idak? Sesedio ke? Oke, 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 oke. Nah. Bagus barang. Wah, Bang, kamu nak apa? Nak minum? Ku sedio ke? Kamu nak, Eh? Ya, ku sedio ke? Aja, eh? Iya, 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 iya. Pokoknya tenang be kau, Rob. Kagek malam aku ngomong aja, Cak. Ada rapat RT. Eh, aku ke rumah kau, eh. Ayo, aman, eh. Aman, dah. Kamu berdua ni makan taun. Palak wak anda. Paham, paham itu, Bang. Kok bisa? Balik. Rob, melok, Rob. Aku nginep di rumah kau, Rob. Bang, bini aku dia. Ya, udah mati, Rob.